Bismillahir Rahmanir Rahim. 24 Breaking News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báin. Acá gorí bála asó buli ore. Te acá gorí abu tu murubbi ókkol, moijja moijja dustó ahbab ókkol, nizor koumor mutallek, nizor koumor hóbor hábor mutallek, nizor koumor fikir zikir loi hotábatta hoiyé de báin dor báin, acá gorí mor báin. Allah subhanahu wa taala mozid toufik douk. Yar baade, yián tukkán video clip kúli na 5 minit 12 sekend. Cúndor za hotá, nizor koume yó buzibálla buli hotá yián kafi. Ar nizor hókkor jamaat ókkol moidanor maze asé de ítara úciyar óibolla buli hotá yián kafi. Te yiánor maze bout báin mucáraka gorí aiccó, añí guruf maze aijja hísabe kessú hotá yiánor maze hoitam mane hoitam mor báin, añí yar age hoi diya asé. Hás gorí RSO hoódde Rohingyar jamaat íba, ar de asé Islami Mahaz, Nobi Sompoddar guruf, aró oinno oinno guruf fat ókkol asé. Iínor loiyóre mukáteb ói añí yar age hoilam hotá, ehóno hoóidde. Guruf híinore tahkik goríte bout beci deri ór. Ze tarík lóti nami fúnir, Rohingya refugee camp or maze de asé, koumor uore zai zulum ókkol gorér, tará gorí oinno oinno jamaator uore ilzam ókkol der, iínor uore yá óite tahkik goitte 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 de asé, ehón kessú hotá taráttu result failam, information tará nizor party r bútottu faiyí, ar baáttu, zattu zattu híinor mutallek malumat ókkol luwa foré, iíno loi saiyí. Te bekkín loi baade koumor bútottu arekkána maza hoitam mane hoitam mor báin, RSO party, Murana Haj party, yar baade Nobi Sompoddar guruf, Islami Mahaz. Iínor maze asé de Rohingyar fuain ókkol, iín bekkún hono hókkor jamaator hélaf no, ar Rohingya ziyán gorí zar, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, hé, zinis yiánor hélaf no, ére bekkún hélaf no. Añí dekí de añár zana mozin, añár tahkik gora mozin. Ére kessú fuain asé hók halali sáte Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbolla ítara razi asé, gorér. Lekin ítarar murubbi ziín asé, ei goru cókol, cúoror cókol, mogor cókol loi dekó de híinor nam loite mone no hoór. Cókol saiyó na, abbe mog loi hono kessú forer nai, nur hodin nai ítara ciyaror maze. Moloi sáb óile íba cókol aró beci hóraf. Moloi sábore zibá lokop faiyé, íba moloi sáb ezzone fura Rohingyar moloi sáb ókkolore de asé, boro di félaiye. Kiyólla ín cókol maze nur hodin nai. Hámica koumore zulum gorí aiccé, lagatar zulum gorat asé de tolla, ínor uore Allar honodin raham no aiyé, ar Allaye zaré raham no goré, fañs wokto nomaz dua goillé hín ciyaror maze nur no aiyé. Te yián loi rod gorí fare, zani ókkole, buzí ókkole, sini ókkole, cókol sail mottor buzí fare. Hás gorí ei Kukuling hoódde manúic íbar cókol ansó, na Rohingyar cókol asé, na Rohingya koumor cókol asé, na hono muminor cókol asé. Cókol an tuáñra gom gorí hiyal gorí só. Almuhim añí kiyá no zair, koume hoibó. Ín manúic óiye no. Kukulingar muke nize baze hoiyé de recording aijjó asé, online maze aijjó táibo. Añára jihadi party no, Burmese maze zibá interview diba, fúno gom gorí, zará Burmese buzó. Añára jihad gorí de party no, añára Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore añára ham gorí de no. Añára, hé, hókkolla buli Mog bagir fúañti mili ham gorí de oinno oinno koumor dhoilla. Clear? Ítarar hotáttu, ítara jihad gorédde no, Allah, Allar nobi hoiyé de hók yián, foroz yián adai gorédde no, ítara duniyabi hásiyote. Mog Borma Buddhist ókkole zendilla zalem military hókumot loi lorai goré, ítara ítarar fúañti mili lorai gorédde. Hotá yián loi clear. Ére hono moloi sáb zodi RSO ttu moille zate cóhid óibo engori fotowa diyé de óile, íba moloi no, íba zoloi zoloi. Zeni yar age hoiyé eriya. Buijjó né? Kiyólla íba, hítarar neta zon asé, leader zon asé, íbar muúntu hoiyé de hotá loi clear. Hítara jihad gorédde no, hín aijjó recording eçé asé Burmese maze. Yar baade Kukuling arekká hotá hoiyé. Yar age RSO r party r fuain 10, 12 zon, 14 zon mari félaiye de, háli gáñthi hodin tará añára maijjé buli hoiyóre de asé Mog bagir maijja gáñthi. Héçe de asé agorom bagorom taráttu hodin fucfac gorí hodin ba video clip banai de hín share gorónor zoriya, golti híyanor zoriya Mog bagiye aiyóre de asé bisai mari diyé de eçé. Hodún Rohingyar fuain mari félaiye. Maribar fúañti fúañti Mog bagir torfóttu dattoiya kañsi kuwaiye hoói di félaiye. Añára maijjí endilla endilla, hodún Rohingyar party añárar maijja gáñthi mano goijjé, tarare no zaibolla. Tará de asé eçé zaiyóre video gorér, añára ítarar maijjé no, ítarar mara foijjé hoi mari diyé. Yíanor mutallek Kukulinge ki hoil, bekkún fúinno de hotá. Hode añára Mog bagi loi lettu gorí ham goijjí, hode asol maze hode añár loi beimani goijjí de. Añár loi hode beimani goijjí de. Zarar fuain mori giyói, ítara sual goijjí de ítare. Kukulingare. Íte sual juabe ki hoiyé de? Añí hode Mog bagi loi mili zuli ham goijjí, ítara hode wada loi hélaf goijjé, beimani goijjé de hode añáre edún fuain mari félaiye de. Hotá clear. Te muúme kiyó endilla fiça háibo de yián clear. Zeto dhoilla goríyore tará nize bazi hono UN sára, honó Bangladec sára, honó Amerika sára, honó United Nation sára, ítara zodi Mog bagir loiyóre fucur facur, ficur facur goródde óile, muúmikká asé dé no, ítara Mog bagir át mara háibo dé yián clear. Buzón né? Honó dháttú yó Rohingyar faida no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei video gare beci beci share goriba. Hás gori añárar koum foijjonto foóñsaiba. Ar usu hoódde guruf íba, yar age zindigi yián guzori giyé de yián mazé ítarar beci beci policy ókkol, ítarar beci beci endilla bútorar information ókkol neille de asé. Hér bútore kessú báiyain Arkanor zobinor mazé giyé de, héndilla báiyain tarar fúañti accíl añárar Rohingya koum. Te hítara accíl de ítara information diyé de, Mogor muúntu foillé, Mog bagir muúntu foillé, Mog bagir loiyóre maramari no goré. Ítara ar dháñttu side óre zagói, endilla hoiyé. Yar baade añí bout video mazé hoiyé de asé, ar endilla local báiyaindóre hoiyé de asé. Toi ítara kiyólla decór mazé lorai no goré? Ítarare ziín niki ítarar hemayot goróde lidar buli hoiyóre asé, goddar ókkol, híndine ítarare hamil goittó no de. Iín Mog bagir agent ókkol, ziín bodda bodda ítarar goddar ókkol asé, iín. Te ehón gura fuain ín ki goríbo? Zendilla hókum goré, endilla hókum maniyóre aizagói. Yar baade ehónor thaimor mazé refugee mazé aiyóre, refugee bútore maincé hoódde mani abuháwa neille de, dóro boiyar báile gasór fata neille de, lore de. Te yó héndilla ítarar information neille de, maincóre thiañ der, beci beci thiañ ókkol der, Bangla thiañ 10 lak, 5 lak, 3 lak, 2 lak, endilla endilla thiañ der. Ziínore foicá dedde, ar usure foicá diyóre Arkanor zobinot loizon, sirif ARSA re maribálla, ARSA re hótom goríballa. Te ítara duwa tinna tim goille den to kessú manúic mara giyé. Yar baade ehón din firi aiccé, ítara aiyóre ítarar neta ókkolore hoiyó. Hoiyóre neta ókkole ki goijjé? Ítarar ARSA goddar ókkol ziín asé dine, maincóre thiañ di diyóre manúic kiner, mani bec manúic ókkol. Yián to hoddin age arekkán elan nama neille de, elan goijjé de, onora fúnno de táibo. Zián hoódde mazi ókkol, eggúa mazi to házare házar manúic de, kemp 35 cán, 36 cán kemp asé. Ín beggúnotte házare házar manúic de foribo. Diyóre mazi ókkole ítara komiti di dibo, komiti zare de, tar guruf mazé zaiyóre ham goríbo. Ibá party, ibá party, endilla forok gorí no faribo ankor. Te ehón ítarattú support nai. Ítara maincóre dhakile ítara ikká no za. Kiyólla hoilé ítara foila ebbar Mogore, Bormar sorkarore manúic beci. Yar baade Mog bagi terrorist ore manúic beci. Yar baade foroborti zaiyóre